Kamu tengok guna voltage divider. Okey. So, baik. Okey, nampak dia punya ni slide ni. Nampak sih. Okey kan? Nampak. Okey, so kaedah lain kita gunakan voltage divider. A series circuit maksudnya Lita siri. Okey. So kamu tengok dia punya gambar aja figure 3.19. So kamu ada macam ni. Kamu ada source Vs ataupun setengah panggil V input. So kamu ada source ini and then kamu ada resistor R1 and R2. Ini sama dengan macam kamu punya lab 2 tu kan. Kamu ada R1, R2 and then V1, V2. Tapi dekat lab tu kebanyakan kamu gunakan yang guna kaedah yang first tu. Iaitu kamu cari R total and then kamu dapat current flow dalam lita ni and then untuk V1 kamu dapat V1 dengan I darab R1, V2 I darab R2. Okey, itu cara yang kamu guna dalam kamu punya lab tu. Okey, untuk kaedah yang ini voltage divider ni base dia punya formula. Basically pusing-pusing pun sama lah. Okey. Tak ada formula. Formula dekat bawah. Oh, tunjuk. Tak apa, tengok atas dulu. Since each resistor has the same current, okay, current sama dekat sini, the voltage drop are proportional to the resistance value. For example, if the value of R2 is twice that R1, then the value of V2 is twice that of V1. In other words, the total voltage drop divided among the series resistor in amounts directly proportional to resistance value lah. Ya, sebab kamu V sama dengan IR kan. So kalau resistor kamu tinggi value dia, automatic voltage akan jadi tinggi. Sebab itu dia tulis sini adalah proportional dengan resistance based on dia formula. Okay, in figure 3.9, figure tadi tu, voltage source 10 volt and then R1 50 ohm, R2 100 ohm. So find the V1 and V2. So V1 is 1/3 the total voltage or 3.33. Maksudnya 10 tu kamu bagi 3 lah sebab dia punya tu R1, R2 ni kalau kamu totalkan dia adalah 150 kan. So itu kalau kamu guna kaedah current lah. Because R1 is 1/3, 1/3 dia cakap 1/3 of the total resistance. Maksudnya 50 over 150. So 1/3. So the balance untuk V2 is 2/3. 2/3 jadi 2/3 darab 10 kamu dapat 6.67 lah. So itu dia punya maksud. Okey, itu kalau dua resistor. Kalau banyak resistor, macam mana dia punya formula? Kalau dua senang, kalau banyak, so kalau contoh dekat sini kamu ada sampai R5 kan. So kamu ada V1, V2, V3, V4, V5. V1 ni connection kalau kamu guna kamu punya voltmeter dia kena connection dia macam inilah. Maksudnya positif untuk kaki R11 ni, negatif untuk kaki R2 ni. So itu method how to measure the voltage. And okay, dia punya formula is Vx sama dengan IRx. So Rx ni kalau dia punya number lah. Kalau yang dekat atas tadi R sampai 5 kan. So V sampai dengan kalau V5 sama dengan I darab R5.
Okay, the current is equal to the source voltage divided by total resistance. Okay, so ini formula sama aja. Current sama dengan voltage bagi dengan R total. So kamu adakan Vx. Ini dia basic formula dia. And Vx ni kamu punya dekat mana? Dia punya kamu nak measure. Katakan dekat R2. So V2. So Vs ada kamu punya source voltage bagi dengan R total. Maksudnya kamu campurkan semua R1 sampai R5 tu. And then Rx tu kamu darabkan. Kan? Kamu darabkan dekat resistor mana kamu nak measure voltage tu. Itu maksud Rx. Basically Vs bagi dengan R total ni adalah I. And Vs bagi dengan RT ni adalah I. So sama juga, maksudnya kalau kamu dapat I dekat sini, I kan ni. Okey, kalau kan kamu nak cari V5, so I dalam R5. Kalau V4, I dalam R4. Okey, dekat sini basically sama. Okay, so the voltage drop across any resistor or combination of resistor in a series circuit is equal to the ratio of the resistor value to the total resistance multiplied by the source voltage. Ini dalam bentuk ayat lah. Dalam bentuk ayat. Kalau dalam bentuk formula, benda ni adalah Vx sama dengan Rx plus RT divide RT multiply by Vs. Ini formula dia based on ayat. Maksudnya, the voltage drop across any resistor. Itu adalah Vx is equal sama dengan the ratio of the resistance value. Resistance value sini adalah Rx to the total resistance. So ratio, so maksudnya Rx bagi dengan RT multiply by source voltage. So Vs. Itu dia formula dia. So pusing-pusing pun sama je lah. Basic formula sama dengan V sama dengan IR. Cuma dekat resistor mana saja, mana kamu nak measure dia punya voltage. Okay, example 3.7. Determine the voltage between the following points in the voltage divider in figure 321. Dia suruh cari voltage point AB, point BC dengan CD. So ini just kamu masuk dalam kamu punya formula tadi. Okay, first determine R total. So kamu punya R total just campurkan dalam liter siri. Okey, semua okey? Boleh clear? Boleh. Okey. Okay. Okey, so kamu cari dia punya R total. Kamu dapat 12.5 kilo ohm. Just campurkan dalam liter siri, campurkan saja. So untuk point A to B, kamu masukkan dalam formula dia, voltage AB, maksudnya point A to B. So R1 maksudnya resistor dia itu bagi dengan R total. Lepas tu kamu darab dengan V source. So just kamu input the value 1 kilo ohm divide 12.5 multiply 25. So kamu dapat 2 volt voltage dekat A to B. Okay, A to C. A to C. So A to C kamu tengok liter dia
A to C. So maksudnya kamu ada dua resistor ini, R1 dengan R2. So current flow R1 and R2 sebab A ke C So jadi kamu kena campurkan dia VAC point A ke C sama dengan R1 plus R2 sebab dia sampai ke C bagi R total darab VS. So kamu campurkan R1 plus R2 9.2 bagi 12.5 kamu punya R total darab 25 kamu punya V supply, voltage supply. So kamu dapat 18.4 volt. Okay, and then kamu point B to C. Okay, B to C is the voltage drop across R2. B to C. So kamu just B to C, VBC sama dengan R2 bagi dengan R total darab VS. So kamu masukkan dia punya value 8.2 kilo ohm bagi dengan 12.5 darab 25. So kamu dapat dia punya value 16.4 volt. Dia punya tu. Boleh? Okey. Boleh kecap semua? Boleh, sir. Boleh Okay. Boleh sir, boleh. Boleh. Okay, so kita sambung lagi. Apa sih? Okay, lepas tu voltage from B to D. So B voltage BD sama dengan R2 plus R3. Maksudnya voltage dua resistor ni kamu campurkan bagi dengan R total kamu darab dengan V source. So kamu just masukkan dia punya value, kamu akan dapat 23 volt. And then voltage from C to D is the voltage across R3. So VCD sama dengan R3 bagi dengan R total darab VS. So kamu dapat 6.6 volt. So daripada calculation ni kamu dapat setiap voltage yang across dia punya resistor lah, based on the formula. Okay, so itu adalah yang fix resistor. Maksudnya resistor itu adalah nilai-nilai yang tetap. Macam kamu yang dekat lab tu kan, color code tu, itu adalah nilai tetap. Dia tak berubah. Cuma nilainya mungkin berubah pada based on dia punya tolerance. Kalau gold plus minus 5%, kalau silver plus minus 10%. So dia punya value adalah dekat situ. Maksudnya mungkin pengeluar ataupun manufacturer katakan mungkin resistor 1 100 ohm tepat dia punya value. Resistor yang kedua kalau kamu measure mungkin 96. Resistor 3 mungkin kamu measure 103. So itu dia punya maksud tolerant. Maksudnya contoh kalau kamu beli resistor daripada supplier, dia akan gunakan reel. Reel kan, maksudnya satu gulung tu. So katakan 1000 dia punya standard package, standard packaging 1000. So dalam 1000 tu tidak semua dia punya value 100. Mungkin ada yang 96, 97. So ini sebab dia memenuhi spek dia tadi lah, tolerant tu, plus minus 5% ke, plus minus 10%. Cuma dia tak boleh below ataupun over the
over the limit lah. Kalau katakan kamu dapat 100 plus minus 5 minimum 95 kan. Tetapi kalau kamu cek dapat 94, itu sudah damage. Resistor tu sudah rosak. Okey, so yang adjustable ni, potentiometer ni adalah adjustable voltage divider. Maksudnya dia punya nilai resistor kamu tu boleh ubah lah. So potentiometer ni basically kamu tengok dekat sini dia ada 3 kaki. Kan? Kaki 1, kaki 2 dengan yang kamu sambung dekat wire ni, 1 dengan 2. 3 adalah kamu punya adjustable. Kamu punya knob dia tu. Potentiometer. Sekejap eh. Okey, kamu nampak ni? Ada nampak? Kamera tak ada. Mana kamera dia pergi? Tak nampak sir. Sekejap, kamera dia hilang. Mana saya punya kamera? Nampak? Ni potentiometer. Ada nampak? Nampak. Apa dia sir? Apa dia tu? Apa Potentiometer. dia sir? Konten register. Sedikit. So dia ada 3 kaki. Kaki 1 yang ke tengah ni kuning ni kaki 2, biru ni kaki 3. Yang tengah-tengah kaki 3 tu yang kamu boleh adjust. Kamu boleh pusing-pusing. Kamu boleh pusing-pusing ni. Okey, slide. Okey, nampak balik. Nampak. Okey. So Nampak, sir. basically dia punya actual macam yang saya tunjuk dekat video tu, dekat gambar tadi tu. Dalam drawing dia gunakan macam inilah. Kamu ada kaki 1, kaki 2 dan kaki 3. Kaki 3 tu knob dia, maksudnya kamu boleh adjust. Dekat nombor 3 ni sama ada kamu nak ke nombor 1 ke ataupun kamu nak ke nombor 2. Kalau kamu ke nombor 1, maksudnya resistor R2 dia lagi tinggi. R1 kurang sebab kamu resistor dia kecil sikit kan. Kamu adjust dia punya ke sana. Okey, so okey, data kat sini figure 3.23 show what happen whenever terminal is moved. In part A figure is whenever center. So part A center. Part A center, ni part B pun center. Ni part A center kan. Maksudnya resistor 1 dengan 2 sama. So voltage kamu adalah ada reading. Katakan kalau center ni mungkin 50 ohm dia punya nilai. Okey, and then kalau kamu pergi dekat R1 kan, maksudnya tak ada resistor, betul tak? Dia punya tak ada resistor. Kamu tengok dekat drawing ni. Kamu pergi R1 terus ini. Kan, nombor 3 tu pergi ke 1. So, litar kamu jadi 1 terus ke kedua tu, voltage dia adalah maksimum. Maksudnya dia punya nilai resistor tu adalah rendah. And then kalau kamu adjust ke nombor 2, voltage akan jadi tinggi. Akan jadi rendah. Resistor akan jadi tinggi. Itu dia punya maksud. Variable. So kamu boleh adjust dia punya value lah. Berapa voltage kamu nak. Itu dia punya potentiometer. Okey, dia punya application of voltage divider ni. Apa dia punya guna? Potentiometer ni kan.
apa dia punya kegunaan. Kalau resistor biasa tu kamu dah tahulah, potentiometer ni gunanya adalah, kamu tengok sini, volume control of radio or TV. Receiver is a common application of potential used as a voltage divider. So kamu tengok, kamu punya itu adalah untuk control volume TV ataupun radio. Kamu tengok radio kereta kamu kan? Faham? Radio kereta kamu yang jenis tahun 2007 ke 2008, kamu ada dia punya knob kan? Ada Tuan. Betul. Ada kan? Itu yang kamu pusing-pusing tu, itulah dia punya tu. Kamu pusing tu ke kiri, suara rendah kan? Kamu pusing ke kanan, suara dia kuat, sound kuat. So itu dia punya function voltage divider tu lah, dia punya potentiometer. Tapi sekarang gunakan apa? Yang tekan-tekan tu kan? Volume, yang digital lah kononnya. Betul. So basically pun konsepnya sama, benda tu. Kamu tekan plus minus tu konsepnya pun sama. Okey, so itu dia punya application. Ataupun kalau kamu nak tengok lagi pada amplifier. Kamu punya amplifier kan. Amplifier pun dia punya ada knob, volume control, maximum, minimum. So suara ataupun sound yang keluar pada speaker itu bergantung pada kamu punya control lah, volume control. Sama ada kamu nak kuat ke, nak perlahan dan sebagainya. So itu adalah contoh application untuk potentiometer ataupun voltage dividers. Okey, so kita dah habis voltage. Kamu dah habis current dalam siri, and then kamu dah pergi voltage dalam series circuit. Dua kan? Ini macam lab 2. And then lab 2 juga kamu ada belajar power in series. Okey. Power in series, total amount of power resistance circuit is equal to sum of the power in each resistor. Power sama dengan power total dengan P1 plus P2 plus Pn. Kan? Power dia. Kalau voltage pun sama. Voltage V total sama dengan V1 plus V2 plus dan seterusnya. Kalau current sama dalam liter siri. Maksudnya sama. Okey. So T is the total power and Pn is the power the last resistor. So ini last resistor lah. Ada berapa? Contoh tadi ada sampai katakan 5. So P1 plus P2 plus P3 plus P4 and P5. Macam itulah. Okey, formula power P total sama dengan V supply, V source kamu tu, darab dengan I, current dalam liter kamu. Ataupun P total sama dengan I kuasa 2 darab R total. Ataupun P total sama dengan V source kuasa 2 bagi dengan R total. Ini semua formula dekat lab tu. Dekat lab 2 tu kamu guna formula ni, semua dapat jawapan yang sama. Katakan yang guna Vs darab I ni 0.5 watt. Yang ni guna I dapat 0.5. Yang ni dapat 0.5. So, walaupun formula yang berbeza, dia punya power tu still dapat nilai yang sama. Okey, example, contoh. Determine if the indicate power rating 1/2 watt of each resistor in figure 3.25 is sufficient to handle the actual power. If a rating is not adequate, specify the required minimum rating.
Okey, kamu ada tengok ni, lita kamu ada 120, kamu punya source. And then kamu ada R1, R2, R3, R4 kan. 1 watt, 1/2, 1/2. Ini dia punya power rating. 1/2 watt ni adalah untuk R1, 1/2 untuk R2, semua 1/2. Maksudnya power rating untuk setiap resistor ni adalah 1/2 watt. So dia suruh tentukan power rating ni cukup tak cukup to handle the actual power. So kamu kira dia macam mana? First, determine the total resistance. Kamu kira ni R total campur R1, R2, R3, R4 sebab dia lita siri. So kamu dapat 7.91 kilo ohm. Okey, lepas tu kamu calculate the power in each resistor. So kamu kira power dalam setiap resistor ni. Tadi kamu dah dapat total resistance kamu dapat kan? Sini kamu campurkan semua. And then kamu ada voltage. So kamu boleh cari dia punya current. I sama dengan Vs over R total. So kamu dapat current. Okey, so ataupun ni dia bagi ni gunakan formula I kuasa 2 R1 sebab kamu nak cari power setiap resistor. Okey. I adalah Vs bagi dengan R total. Ini dia terus masukkan dalam formula ni lah. So kamu kuasa 2 kan dia and then darab R1. Untuk P1 kamu dapat 230 miliwatt. Okey, untuk P2 maksudnya power dekat R2. Ini kan power dekat R2 ni. And then power dekat R3, power R4. So kamu just masukkan dia punya value lah. 120 ni sama sebab kamu punya Vs. R total kamu semua sama 7.91. Yang membezakan adalah dekat R mana kamu punya power. Kalau dekat P2 maksudnya ada R2. P3 dekat R3 punya resistor. P4 dekat 3.3. So kamu dapat 230, 621, 209, 759. Okey. Apa jawapan dia? Apa yang kamu faham dari situ? Saya faham dapat. Kita mula cari resistance dulu. Dia tak ada conclusion patut ada conclusion tu. Betul ke? Tak ada conclusion. Tak ada conclusion kan? Kamu kira-kira lepas tu hilang. Okey, so dia suruh apa tu? Dia suruh determine ni. Okey, so sekarang dia suruh dekat soalan tu, if a rating is indicated, specify the required minimum rating. Maksudnya kamu nak tengok dia punya power rating tu cukup okey ke tak okey. Sekarang power rating kamu adalah 1/2, maksudnya 0.5 watt kan. 0.5 watt kamu punya rating. So kalau 230 ni okey tak okey ni? 230. Okey. Okey. Okey kan? Sebab dia below 0.5. Yang ini Tak okey. Tak okey. so dia resistor tu akan burn kan? Sebab kamu punya power rating tu dah lebih. So resistor burn. So ini tak okey. Kalau tak okey power rating yang sesuai berapa? 1000. Satu. Satu kan? Satu. Sebab kamu ada 1.4, 1.5, 1.8 watt. 1 watt kan? So power rating yang sesuai ini adalah kamu 1 watt punya resistor.
Maksudnya bila kamu beli resistor tu dekat kedai, pastikan nilai dia katakan 2.7 kilo ohm dia punya value dengan power rating, dia punya spek tu, power rating 1 watt. Kalau kamu beli bawah 1 watt nanti dia akan rosak. Sebab kamu kira ni 0.6. Tetapi yang kamu guna dekat liter tu 0.5. Maksudnya power tu dah over. So resistor tu akan rosak. Jadi bila kamu nak pergi beli ataupun kamu nak buat liter kamu, pastikan kamu guna yang resistor value 2.7 kilo ohm, power rating 1 watt. Okey, faham maksudnya? Faham, Faham sir. Faham, sir. Okey. So untuk yang ketiga 209, so ini okey. P4 pun sama, dia over kan? Over. Betul. Over. So kamu beli yang sesuai lah dia punya tu. Basically dekat body resistor ni dia tak ada tulisan. Body resistor ni tak ada tulis. Tetapi bila kamu beli dekat kedai tu, resistor ni dekat body dia tak ada tulis. Tapi kalau kamu beli dekat kedai, dia ada dia punya spek dia. So kamu kena follow dia punya spek lah, based on kamu punya drawing ataupun kamu punya liter. Okey, ada soalan lain? Ada pertanyaan? Betul. Tak ada. Tuan. Ha? Yang potential resistance tu Ya. bukan ke resistance lagi tinggi, voltage lagi tinggi. Sebab voltage is directly proportional to resistance kan. V sama dengan IR ya. Ha? V, kalau V increase, resistance also akan increase kan. V increase, resistor increase. Kamu tengok liter Sebab ni. voltage is resistance. Voltage decrease proportionally. Kenapa dia akan decrease proportionally? Sebab kalau ikut formula V equals to IR, kalau current jadi constant, voltage dengan resistance tu dia akan jadi directly proportional. Okey, directly kalau dekat ayat ni decrease, samalah. Kan kata mak the resistance between terminal 2 decrease and their voltage decrease. Maksudnya resistance decrease, voltage also decrease lah. Dia punya ayat ni, faham tak ayat tu? Kan? Maksudnya resistor decrease, voltage decrease lah. Okey? So mungkin kamu confuse dekat meter ni kan? Dekat labeling ni. A, B, C ni kan? Kamu confuse kat situ lah. Adjuster ni kan? Kalau kamu adjust dekat 1, voltage akan full kan? Kenapa voltage full? Sebab dekat sini resistor kamu macam tak ada. Bila tak ada resistor, Vs kamu sama dengan yang dekat sini, V2. Sebab ini bila dekat point 1 ni, resistor macam tak ada tau. Zero. Sebab itu voltage ni tinggi.
Bukan ke resistance kat sana tinggi ke sir? Kalau apa tu current tu constant macam 1 ampere, resistance kat yang first tu kalau 3, so considered tinggi kan sir? Oh ya dia gambar ni confuse sikit ni gambar ni. So apalah kalau gambar ni confuse, just kamu ikut dia punya formula lah. Gambar ni mungkin dia confuse sikit. Okey, ada soalan lain? Tak ada pertanyaan kan? Tak ada pertanyaan, so kamu boleh apa? Tak ada. Tak ada. Kamu ni suara betul-betul ke main-main ni? Serius. Tak ada. Tak ada. So tak ada kamu tengok Main itu tu kan. dia main-main Sir. Ha? Kan dia orang cakap kalau ikut equation V sama dengan I art kan. Kalau V increase, art increase. Bukan ke art ni tak berubah ke? Sebab dia berdasarkan litar kita kan. Kalau mana boleh ubah litar kita bahan apa. Macam rintangan kan berdasarkan perintah kita guna jenis wayar apa. Dia mana boleh berubah kan. Yang berubahnya arus bukan. Memang ya, dalam itu formula. betul, formula tu betul. Tetapi ini potentiometer. Maksudnya kamu boleh ubah dia punya value. Kan? Resistor ni, kata potentiometer yang saya tunjuk tadi tu, dia ada yang katakan 5 kilo ohm. Dia punya maksimum. Maksimum 5 kilo ohm. Maksudnya kalau kamu pusing habis ke kanan, nilai resistor dia adalah 5 kilo ohm. Contoh. Kalau kamu pusing dia punya knob tu, tengah-tengah, dia mungkin 5 jadi 2.5 lah. 2.5 ohm. Kamu pusing ni kan? Ni nampak ni. So kalau kamu pusing clockwise sampai 0, so dia mungkin tak ada resistance. Macam itulah konsepnya. So ini kalau itu kamu kena measure dengan kamu punya ohmmeter. Kalau kamu katakan dekat tengah, berapa nilai dia. Kalau kamu dekat pusing kiri, berapa nilainya. And then kalau kamu pusing maksimum ke kanan, berapa nilai resistor. So kamu boleh adjust, kamu nak gunakan berapa value dia. Kalau yang jenis ini memanglah nilai dia adalah fix. Kan yang bentuk-bentuk yang dekat lab kamu tu. Boleh nampak ni, saya pun tak pasti kamu nampak tak. Yang macam lab kamu tu dia adalah fix. Lab 1, lab 2, resistor adalah fix. Okay, so dah habis sampai situ and then dia punya tu aktiviti ni kamu buat lah dia punya tu sebagai mengukuhkan kamu punya kepahamanan. Calculate lah semua ni senang je ni. Basically kalau litar siri selari senang lah, tapi bila dah combination nanti mungkin agak rumit sikit. Okey, boleh? Tak ada pertanyaan lagi? Boleh Okey, so kita sambung sikit chapter 4. Itu litar selari. Litar selari. Chapter 4 mana?
Okey, chapter 4. Parallel circuit, lita, selari. So dekat sini learning outcome apa yang kamu nak ni, kamu pernah student will be able to define voltage, current, resistance and discuss the characteristic of each, and then discuss various types and values of resistor, describe a basic electric circuit. Okay, resistor in parallel. When two or more resistors are individually connected between the same two separate points, they are in parallel each other. A parallel circuit provide more than one path of current. Maksudnya dia ada the same two separate point. Maksudnya daripada satu point tu dia berpecah. Resistor tu akan berpecah. So dia lita dia akan jadi selari. Okey, lepas tu each current path is called a branch. So current tu akan pecah pada dua lah. Dua cabang. Kalau contoh R1, R2 secara selari, so current tu akan R total dia pecah pada I R dekat R1 dengan I dekat R2. So kamu tengok dia figure dia. Okey kan, ini kamu tengok figure A ni. Okey, so dekat A ni kamu ada voltage source supply kamu, and then kamu R1 dengan R2. Ini dia tadi at point, separate at one point. Maksudnya dekat point node ni dia berpecah pada R1 and then R2. So lita ni dia akan jadi lita selari. Okey. Okey, current dia, current akan I total yang merah sebelah sini, bila dekat node A ni dia akan berpecah. Kan? Total sini dia satu pergi pada masuk R1 and then satu lagi masuk pada R2. So current tu berpecah and then sampai node B, current tu jadi plus balik, jadi total. I R2 dekat dengan I R1 ni dia akan bercampur balik jadi I total. So dia pusing lah lita dia macam itu. So ini kalau contoh yang lain lah, kamu ada R1, R2, R3, R4. Maksudnya dekat A ni I total dia pecah masuk sini and then masuk sini. Katakan dekat sini IB. Okey, dekat IB ni akan berpecah pada I ke bawah sini and then ke sini. Kat sini dia pecah lagi dan seterusnya lah. So dekat untuk selari ni dia agak kompleks sikit lah. Dia tak macam lita siri. Lita siri senang aja. Okey, macam mana kita nak identify parallel circuit ni? Macam mana kita nak mengenal pasti? Okey. Ini dia tadi. If there is more than one current path branch between two separate point nodes, then there is parallel circuit between those two point. Maksudnya tadi dia pecah tu dekat point tu. Okey, untuk faham kamu tengok dia punya lita ni. Kan, kamu ada lita ni, maksudnya dekat sini ada node and then current tu pecah. Okey, kat sini ada node. Yang hitam tu node maksudnya dia ada branch ataupun cabang berpecah. So ini lita selari. Yang dekat sini pun sama. Dia pecah sini ataupun macam ini dia pecah masuk sini. So ini adalah selari. And then yang ini A, lepas tu ada node hitam ni, ada branch di sini pun dia cantum selari. Lepas tu yang ini ada node kan dekat A ni. So dia pusing kat sini ada node lagi, itu pun selari. So itu adalah contoh-contoh lita selari.
Ini baru 2, kalau dia banyak lagi, maksudnya dia akan lebih banyak combination lah. Okey, ada soalan? Okey, rasanya setakat itu saja dulu kita punya kuliah untuk hari ini. Sampai 4.3. 4.3. Okey, semua faham? Alhamdulillah faham. Faham InsyaAllah, boleh. InsyaAllah boleh. Okey, jawab. boleh. So, attendance semua cantik. Mantap, Sir. Mantap kan? So, untuk official tapi kena hantar jugalah dia punya tu. Sebagai rekod kan? Boleh sir. Kena hantar juga link dia. Okey, kamu isi dekat link tu. Sebagai official untuk rekod audit. Okay, and then okay, kalau tak ada lagi, okay, nanti dekat tu outer kan, saya ada upload quiz yang senang-senang je, bukan yang susah. So kamu jawab dalam 1 jam, and then nanti kamu upload lah. Kalau kamu tak boleh upload dekat quiz tu kan, yang dekat apa assessment tu, kamu buat macam semalam lah. Dekat individual activity tu kamu upload dekat situ. Sir. Ya. Sir upload quiz kat pengelatan dan pengukuran elektrik. Saya tak upload kat quiz tu kat mana sir? Quiz tu kat mana, Sir? Dekat Tekno lah, Tekno punya. Tapi ada quiz kat pengelatan dan pengukuran elektrik, tak ada dalam Tekno. Ada untuk hantar file je. Dalam pengukuran semalam. Tapi ia kata assessment will start in 10 seconds. 10 second, maksudnya nanti lah pukul 12 baru start. But this is under pengelatan dan pengukuran elektrik. Saya ambil gambar hantar dalam group. Lain tak apa, nanti saya try upload balik. Okay. Tengok video tu. Okey, kalau tak ada soalan lain, kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dan surah Wal-Asr. Okey, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you. Waalaikumsalam.